Hai semuanya. Oh tidak, lihat mainan-mainan ini. Semuanya tertutup warna dan sangat kotor. Aku bahkan tidak bisa melihat itu apa. Ini sangat misterius. Ayo kita pilah mainan berdasarkan warna. Aku sangat bersemangat. Wow, mainan berwarna biru. Oh, yang kuning. Wow, terlihat segar dan menarik. Yeay, yang kuning lagi. Wow, kuning lagi. Ini semakin seru. Kuning ada di mana-mana. Oh, yang hijau. Wow, mainan biru. Oh, hijau lagi. Wow, mainan coklat. Yeay, mainan kuning. Sangat cerah dan menyenangkan. Dan akhirnya, wow, mainan terbesar tertutup warna coklat. Ayo kita cuci satu persatu. Wow, mainan coklat terbesar. Ini ekskavator, menggali tanah. Oh, truk mixer hijau. Mencampur semen untuk membangun rumah. Wow, truk kuning. Membawa banyak barang. Oh, helikopter kuning. Terbang di langit. Wow, truk derek hijau. Membantu memindahkan mobil rusak. Wow, mobil balap kuning. Sangat cepat. Vroom, vroom. Oh, truk mixer biru. Bekerja keras setiap hari. Wow, mobil otot kuning. Sangat kuat dan super keren. Wow, truk tangki biru. Membawa cairan kemana-mana. Sangat berguna. Oh, motor coklat. Sangat cepat dan menyenangkan. Wow, ekskavator kecil kuning. Menggali tempat kecil. Wow, mobil polisi hijau. Menjaga semua orang tetap aman. Jangan lupa like dan follow untuk mendukung aku.